Sa karche ahavar aphan ambulance kepanong. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ronghang aphan puthot kachepanglem akoi kevan. Silonijan along kebipon Chokihola SBI branch ATM non puanta ingpupon thekthelang. Kardom, neli Karbi Birta thanbang Sami Durmi Beypi. Non arjik tha birta angton pen. National Health Mission pen Chiti 26 arni sa karche ahavar arat aphan ambulance humthom pajirpon. National Health Mission lapen Hindustan Latex Family Planning Promotion Trust atum Chiti 26 arni Diphu Joint Director Health Services achatai along ambulance keron amei padopon. Ambulance keron amei along Medical EM Khonsing Rongpi, EM Madhurjo Dhekial Phukan, Joint Director Kareng Rongpipi, District Malaria Saikam Saiphu Borsing Rongpi pen chenglok okpran saikam achokamar atum chetongdun. অঞ্চলৰ আমাৰ যিকেইটা বাগান আছে, সেই বাগানত ষ্টেটৰ পৰা এটা স্বাস্থ্য সেৱা দিয়াৰ তেনেকুৱা এটা যোজনা উলিয়াই আজি আমি আমাৰ এই জইণ্ট ডাইৰেক্টৰ অফিচৰ পৰা দুটা ambulance. Chiti niphai 26 adap porphai 11 apor pen District Press Club of Karbi Anglong asai hem along Nagarik Suraksha Manch ahin pen pherangke amei kangni. Nagarik Suraksha Manch amaiphu Mahajon Kro pen kacharipon pherangke amei along kaningjepon ateng ke irrigation asai kam pen kedamtang 2013 lapen 2014 aningkan ahut scheme 60 lapen scheme 64 abangke Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang amethang amonit atum aphan chipi-etsi akam chokchokche ta atangka abangke cho-en-etsi kadokave sika koror 28 sose atangka abangke chopanglim-etlo pusi pherangke amei along akoi pipon. 22 crores, 22 crores 81 lakhs 15,000. সেইটোত 64 স্কিমত অকল তুলিৰাম ৰংহাং নিজৰ আত্মীয় আৰু নিজৰ দ্বাৰা পৰিচালিত কৰা কিছুমান এণ্টাৰপ্ৰাইজৰ নামত এই টকাটো উঠাই নিয়া হৈছে। সেইটোত পাব নহয়, পোৱা হৈ গৈছে, কিন্তু যিটো ধন পৰিমাণ পাইছে, এতিয়া পাবলগীয়া তাতকৈ বহুত বেছি পৰিমাণ আছে। কাৰণ Lasonsi kaprek kaprek adim along sitame Eagle Enterprise amen pen Phonglangso IS along akam tangte pin pen sika kuti 3 ra lakh 60 an atangka cho-endetlo. Langve Adong, Langve Adong হৈছে গ্ল'বেল এণ্টাৰপ্ৰাইজৰ নামত হেড ৱৰ্কছৰ কাম, global enterprise head works কাম ইতিমধ্যে 2 crores 68 lakhs 66,000 draw কৰা হৈ গৈছে। লাং এটছো, লাং এটছো কাষতে আছে, ইয়াৰ পৰা আমাৰ ডিফুৰ কাষতে আছে। লাং এটছো আমি চাই আহিলোঁ। লাং এটছো তাত যিটো আছে শংকৰদেৱ ইঞ্জিনিয়াৰ্ছ, শংকৰদেৱ ইঞ্জিনিয়াৰ্ছৰ নামত ইতিমধ্যে 4 crores 80 lakhs টকা উঠাই নিয়া হৈছে। 4 crores 80 lakhs. Karbi Anglong ahavar along ongdung irrigation scheme kapachingthurji aphan pura sorkar pen nangkelo atangka thangnat irrigation asai klempon pameme pin pen CEM Tuliram Ronghang chopanglim-etlo pusi Mahajon Kro pen pherangke amei along ningjepon. যদি কোটি কোটি টকা যদি লুণ্ঠন কৰে, তেতিয়া আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত জলসিঞ্চন বিভাগৰ ইয়াত দৰকাৰ আছেনে? এইটো ৰাইজে বিচাৰ কৰক, জলসিঞ্চনৰ বিভাগ ইয়াত দৰকাৰ আছেনে? যদি অকল ৰাইজৰ নামত যদি তাৰ পৰা স্কিম আনি টকাবোৰ লুণ্ঠন কৰে, টকাবোৰ উঠাই লৈ যায়, তেনেহ'লে জলসিঞ্চন বিভাগ ইয়াত দৰকাৰ আছেনে ইয়াত ৰাইজৰ কাৰণে? ইয়াত গোটেই তথ্য আছে আৰু যিকেইটা মই আপোনালোকক দিছোঁ, সেইকেইটা ইতিমধ্যে অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা এইটো ৰিপৰ্ট দিয়া আছে, কমপ্লিটেড, এইটো কমপ্লিট হৈ গ'ল। আৰু MoU, as per MoU, Memorandum of Understanding-ৰ মতে যিকোনো চেণ্ট্ৰেল স্কিম সেইকেইটা AIBP 2 বছৰ পিছত কমপ্লিট হ'ব লাগে। তেতিয়া সেইটো মতে যদি হয়, তাত MoU-ত লিখা আছে, তাত চাইন কৰা আছে, 2016 31st মাৰ্চত আমি স্কিমটো কমপ্লিট কৰিম বুলি তাতে অলৰেডি স্বাক্ষৰিত কৰা আছে। তাৰপিছত আহি 2017 হ'ল। তাৰপিছত তেখেতবিলাকে লিখিছে যে কামটো সম্পূৰ্ণ হৈছে। 2000, যিটো 13-14, 60 schemes, 2014-15, যিটো 64 scheme, already completed report দিছে। দিয়াৰ পিছত আৰু ইণ্টাৰেষ্টিং কথাটো কি হৈছে, আকৌ এখন কাগজ কাউন্সিলৰ পৰা লিখিলে, এডিশ্যনেল চিফে তাত লিখা আছে যে council as principal secretary approve কৰাৰ পিছত মই এই কাগজটো গুৱাহাটীলৈ পঠাইছোঁ। তাত লিখা আছে, আমাৰ তাত তথ্য আছে, তাত লিখিছে কি আমাক 2017 Chokihola SBI branch Silonijan along kebipon SBI a-ATM ahem nonpu anta ingpupon thekthedet ke manghumeme alam binonglo pusi KAT News Channel apherangke Bokajan pen birta nangpale. Kedamtang arni pen cashless pu alamthe kejaipon pen pini arni anta ingpupon thekthelang Silonijan along kebipon a-ATM ahem. Chiklo jonni jonthom aphrang pen kangkirklak a-ATM ahem pini arni anta ingpupon thekthedet ke manghumeme binong pusi cheroktok arat atum chethan rinti. Lapen prapjin pen labangso a-ATM kapameponthuji aphan ta ongdung arat atum choningriponthu. Athe tongsekot pen keso ke-un-e ahut tangka maha kacho-enji aphan katora thetanlo. Ajo phirlo apor ahut lapen kangkir kedokok ahut lo charli atum aphan tangka maha keloji apor ahut ason ta kesung chetong nangkok ason ta do pusi ongdung arat atum pen chethan rinti. Chiti niphai 24 arni Diphu rongsopi Marwari Viva Bhavan along kepadopon RSS amei along RSS Pranta Pracharak Uttar Assam Basistha Bujor Borua lapen Karbi Anglong along kedo RSS angbong bidi sore chepachoipon. RSS Pranta Pracharak Uttar Assam Basistha Bujor Borua Chiti niphai 24 arni Diphu Marwari Viva Bhavan along kepadopon RSS amei along nangchetongdun pen Karbi Anglong along RSS aputhak bidi sore pachoipon. Laso amei along EM Khonsing Rongpi, EM Roton Teron, EM Raju Tisso, MAC Lunsing Teron, lapen MAC Ramsing Timung atum chetongdun rinti. Birta abang ke lapu-an si kangton-iklo, lang-ingbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.